Haut op Pällemsonndeg begréissen ech Iech aus der Kierch vum Houwald. Mir iwwerdroe vun hei d'Sonndesmass. Et séngt d'Chorale Sacré-Cœur Houwald, Dirigent ass den Carlo Marx, Solistin d'Nicole Dilissen an Organist de Romain Ludwig. No senger Uergel-Entrée sange mer Tochter Zion vum Händel, Deutsche Messe vum Schubert, O Haupt voll Blut und Wunden vum Bach, Gott wir bringen vum Heurich, Give to my eyes vum Ronald Korb an als Schlusslidd Lasst fröhlich uns singen, Laudate Dominum 427. D'Uergel spillt als Sortie Improvisatioun iwwer Hosanna filio David. Am Numm vum Papp a vum Sonn a vum Hellje Geescht. Amen. Den Här sief mat Iech all. Léif Leit hei um Houwald an der Kierch a léif alleguer, déi der iwwer d'Medien mat eis verbonne sidd. Pällemsonndeg ass de Jesus zu Jerusalem agezunn an d'Leit hunn hie begréisst a gefeiert mat Pällem. Och mir begréissen hien haut mat Pällem. Duerfir seene mer elo de Pällem an huelen en no der Mass mat heem, fir do un eis Kräizer festzemaen oder op de Kierfecht matzehuelen. Iwwerall soll dee geweite Pällem äis drun erënneren, dass den Herrgott eis an eis Verstuerwen mat sengem Wuelwëllen a Seege begleet. Allmächtiger, ewiger Gott, segne diese grünen Zweige, die Zeichen des Lebens und des Sieges, mit denen wir Christus, unserem König, huldigen. Mit Lobgesängen begleiten wir ihn in seine heilige Stadt. Gib, dass wir durch ihn zum himmlischen Jerusalem gelangen, der mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Lasset uns beten. Allmächtiger, ewiger Gott, deinem Willen gehorsam hat unser Erlöser Fleisch angenommen, er hat sich selbst erniedrigt und sich unter die Schmach des Kreuzes gebeugt. Hilf uns, dass wir ihm auf dem Weg des Leidens nachfolgen und an seiner Auferstehung Anteil erlangen. Darum bitten wir durch ihn, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Lesung aus dem Buch Jesaja. Gott, der Herr, gab mir die Zunge von Schülern, damit ich verstehe, die Müden zu stärken durch ein aufmunterndes Wort. Jeden Morgen weckt er mein Ohr, damit ich höre, wie Schüler hören. Gott, der Herr, hat mir das Ohr geöffnet. Ich aber wehrte mich nicht und wich nicht zurück. Ich hielt meinen Rücken denen hin, die mich schlugen, und meine Wange denen, die mir den Bart ausrissen. Mein Gesicht verbarg ich nicht vor Schmähungen und Speichel. Und Gott, der Herr, wird mir helfen. Darum werde ich nicht in Schande enden. Deshalb mache ich mein Gesicht hart wie ein Kiesel. Ich weiß, dass ich nicht in Schande gerate. Wort des lebendigen Gottes. Der Herr sei mit euch. Das Leiden unseres Herrn Jesus Christus nach Matthäus. Sie führten Jesus hinaus, um ihn zu kreuzigen. Auf dem Weg trafen sie einen Mann aus Kyrene namens Simon. Ihn zwangen sie, sein Kreuz zu tragen. So kamen sie an den Ort, der Golgotha genannt wird, das heißt Schädelhöhe. Und sie gaben ihm Wein zu trinken, der mit Galle vermischt war. Als er aber davon gekostet hatte, wollte er ihn nicht trinken. Nachdem sie ihn gekreuzigt hatten, verteilten sie seine Kleider, indem sie das Los über sie warfen. Dann setzten sie sich nieder und bewachten ihn dort. Über seinem Kopf hatten sie eine Aufschrift angebracht, die seine Schuld angab. Das ist Jesus, der König der Juden. Zusammen mit ihm wurden zwei Räuber gekreuzigt, der eine rechts von ihm, der andere links. Die Leute, die vorbeikamen, verhöhnten ihn, schüttelten den Kopf und riefen: Du willst den Tempel niederreißen und in drei Tagen wieder aufbauen. Wenn du Gottes Sohn bist, rette dich selbst und steig herab vom Kreuz. Ebenso verhöhnten ihn auch die Hohepriester, die Schriftgelehrten und die Ältesten und sagten: Andere hat er gerettet, sich selbst kann er nicht retten. Er ist doch der König von Israel. Er soll jetzt vom Kreuz herabsteigen, dann werden wir an ihn glauben. Er hat auf Gott vertraut, der soll ihn jetzt retten, wenn er an ihm gefallen hat. Er hat doch gesagt, ich bin Gottes Sohn. Ebenso beschimpften ihn die beiden Räuber, die mit ihm zusammen gekreuzigt wurden. Von der sechsten Stunde an war Finsternis über dem ganzen Land bis zur neunten Stunde. Um die neunte Stunde schrie Jesus mit lauter Stimme: Eli, Eli, lema sabachthani, das heißt: Mein Gott, mein Gott, warum hast du mich verlassen? Einige von denen, die dabei standen und es hörten, sagten: Er ruft nach Elia. Sogleich lief einer von ihnen hin, tauchte einen Schwamm in Essig, steckte ihn auf ein Rohr und gab Jesus zu trinken. Die anderen aber sagten: Lass, wir wollen sehen, ob Elia kommt und ihm hilft. Jesus aber schrie noch einmal mit lauter Stimme, dann hauchte er den Geist aus. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Léif Schwësteren a Bridder, folgend Zeen, Freet e Jong de Paschtouer, Do op Ärem Altor hutt Der e Kräiz stoen. Wann déi deemools de Jesus erschoss hätten, giff Der dann e Revolver dohin stellen? An ech ergänzen, da wier och de Kräizwee, esou wéi mer en am Passiounsbericht elo grad héieren hunn, wuel éischter e Krimi mat Revolverhelden. Gutt Fro jiddefalls, de Jong hat Recht. D'Kräiz ass eppes Eekeleges, et ass schockéierend, et ass e Folterinstrument an en Instrument fir dout ze maachen. Dat hu mer vergiess, mer hunn eis ze vill dru gewinnt. Gär verharmelose mer d'Kräiz. D'Fro nom Revolver, wat eigentlech e méi humant an dach schrecklecht Instrument ass, mécht eis d'Aen erëm op fir dat, wat deemools passéiert ass. Wat deemools passéiert ass, wëlle mer haut op Pälmsonndeg, um Ufank vun der Karwoch, der Leidenswoch vum Jesus, bedenken an eis et vergegenwäertegen. Et geet ëm d'Kräiz, méi prezis ëm de Kräizwee, d'Higoen op d'Kräiz a mat dem Kräiz bis hin zum Doud um Kräiz. D'Kräiz, léif Frënn, seet eis zweeërlee. Fir d'éischt emol weist et, wéi hondsgemeng, wéi béis an abgaschteg Mënsche kënne sinn. Well wat sinn dat fir Leit, déi en anere plakeg a mat Neel un en holze Kräiz festneelen? Eng vun de schmäerzlechsten a schändlechste Foltermethoden, déi d'Mënschheetsgeschicht ervirbruecht hat. Anerersäits hänkt um Kräiz de Jesus, Jong vu Gott, nodeems hie selwer et op d'Hiriichtungsplaz huet musse schleefen. Hie war dach Gott, war onschëlleg verurteelt ginn. An trotzdeem huet hien net zréckgeschloen. E muss dach méi staark sinn, wéi all Géigner. Sou weist d'Kräiz net nëmmen, wéi gemeng Mënsche si kënnen, mee och wéi den Herrgott zu eis steet. E léisst sech léiwer schloen, wéi zréckzeschloen. E léisst sech léiwer ëmbréngen, wéi sech un eis ze rächen. Hie verzicht op Gewalt, e verzicht op Revanche. Engersäits d'Gemengheet vun der Welt, anersäits Gott als ohnmächtegt Affer, trotz senger Muecht, déi en net asetzt. Wëllt en net och äis domat uspriechen an ëmstëmmen, wéi wann en eis wëllt soen, Lee all deng Gemengheeten an däischter Säite viru mir of, looss däin haart Häerz sech erweechen. Viru mir, deem schwaache Gott, kanns de anescht Mënsch sinn, ouni dech ze rächen, ouni dranzeschloen, ouni dech opzeplusteren an de Staarken ze markéieren. Verzicht och du op Gewalt, verzicht op Revanche. Sou weist d'Kräiz de Realismus vum mënschleche Liewen, dat absolut Schrecklecht, zu deem mer fäeg sinn, an d'Fäegkeet nozeginn, d'Mënschlechkeet, d'Zaartheet, zu deer et äis an der Spuer vum Gekräizegten invitéiert. Léif Matchrëschten, de Kräizwee vum Jesus, dee mer haut pietéitvoll noempfannen, ass eng eenzeg Dramaturgie, déi méi bedrohlech a brutal net kënnt sinn. Dem Jesus säi Liewen ennegt, jiddefalls emol an engem éischte Schrëtt, am vëllege Chaos, am Näischt. Och dofir steet d'Kräiz. An dach ass den Här net den éischten an net de leschte Kräizdréier. Op all Mënscheliewe läit e Kräiz, eng Laascht, déi och op eis geluecht ass. Gewëss, bei Christus besteet et aus zwou iwwerenaner gekräizt Dunnen. Eist Liewenskräiz huet vill Nimm a Gestalten. Krankheet, Leed, Pech am Liewen, am Beruff, an der Bezéiung, der Famill, Zweifel um Sënn vum Liewen, Existenzangscht, Zukunftsangscht, Angscht viru Krich, batter Suergen, Erfolleglosegkeet, Entbierungen a Leed vu villen Zorten. D'Kräiz gehéiert zu eisem Liewen, esou wéi et zum Liewe vum Jesus gehéiert huet. Et léisst sech net einfach ofwerfen. Et ass eis operluecht, esou wéi et Christus operluecht war. Mee mer wëssen, säi Kräiz huet hie gefouert an d'Erléisung, well hien huet sech um Kräiz an déi ofgronddéifst Déifte vun der Mënschheet erabeginn, fir dës, fir dës all mat senger erléisender Gegenwaart auszeliichten an auszefëllen. An hie selwer ass glorreich doraus ervirgaangen a senger Opersteeung. Sou war d'Kräiz eng Zwëschenetapp um Wee fir a seng éiweg, éiweg glécklech a séileg Bestëmmung. Vu Christus aus gefëllt an aus geliicht, ass d'Kräiz vu jidder Mënsch, fir de Mënsch, de Schlëssel fir dohin, woufir och mir destinéiert sinn, nämlech dat éiwegt Liewen, Liewen a sengem ganzen Ausmooss an Ëmfang, ouni Ofstricher, Liewen am Iwwerfloss, a Gott a bei Gott, a sengem Liichtglanz, an eng Kéier a senger éiweger Gléckséilegkeet. Den Hellege Franz vu Sales huet folgend tréischtlech Aussoen iwwer däi Kräiz gemat, Gott, esou schreift hien, huet vun Éiwegkeet hier eis dat Kräiz zougeduecht, dat mir droe kënnen, dat wat mir packen. Er hat dieses Kreuz, bevor er es dir schickte, mit seinen allwissenden Augen betrachtet es durchdacht mit seinem göttlichen Verstand, es geprüft mit seiner weisen Gerechtigkeit, mit liebenden Armen es durchwärmt, es gewogen mit seinen beiden Händen, ob es nicht einen Millimeter zu groß und ein Milligramm zu schwer sei. En huet äis et zougemooss, op eis zougeschnidden, eise Verhältnisser ugepasst. Esou ass eist Kräiz, dat en eis schéckt, net ze schwéier, mee zoumuttbar. Et wäert eis net iwwerfuerderen, net erdrécken. Gottes Wëlle passt genee op eis, op mech, well hien ëm eis perséinlech Existenz weess. Hie berücksichtegt meng konkret Liewenssituatioun a Capacitéiten. An ass et net tréischtlech, dass et um Kräizwee vum Jesus Mënsche gouf, déi säi Wee begleet hunn an him mënschlech a solidaresch zur Säit stungen? De Simon vun Zyrene, deen him hëlleft säi Kräiz droen. D'Veronika, dat him en Duch dohin hält, fir sech de Schweess aus dem Gesiicht ze wëschen. D'Maria, seng Mamm, an d'Frae vu Jerusalem, déi bei him ënnert dem Kräiz stinn. Si all deelen säi Schicksal. Si gi mat erageholl a säin Leiden a Stierwen. Domat hunn si och bei him Gnod fonnt. Beim Kräiz sinn si begnodet Mënsche ginn. Bei sengem Kräiz ginn och mir begnodet Mënschen. Léif Bridder a Schwësteren, géife mer dach dat Kräiz, dat d'Liewen eis operleet, kënnen unhuelen an als eist Liewenskräiz erkennen an d'Kraaft an de Mutt opbréngen, et mat Gottes Hëllef ze droen. An hoffentlech ginn et och op eisem Kräizwee ëmmer Fraen a Männer, déi eis begleeden, déi eis no sinn a mënschlech zur Säit stinn. Fir dass mer nimools eise Wee ganz eleng goe mussen. A fir dass och eist Kräiz, eis Laascht, äis eran an d'Erléisung féiert, leschtlech dohin, wou dat éiwegt Gléck, de Liichtglanz vu Gott op äis waart, um Enn vum däischteren Tunnel. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zur Rechten Gottes des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Mir hunn elo dem Jesus seng Leidensgeschicht héieren. Loosse mer mat deem selwechte Vertrauen, wéi de Jesus et hat, zu eisem Papp am Himmel bieden. Maach deng Kierch staark, fir dass se an eiser gespléckter Welt en Instrument vu Fridden a Verséinung ka sinn. Herrgott, héier eis. Herrgott, erhéier eis. Ënnerstëtz déi, déi an dëser Welt eppes ze soen hunn, fir datt si sech asetze fir déi Schwaach an déi ouni Recht. Herrgott, héier eis. Herrgott, erhéier eis. Hëllef all deenen, déi ënnerdréckt sinn duerch Gewalt, Haass an Ongerechtegkeet. Härgott, héier eis. Härgott, erhéier eis. Stéi deene bäi, déi onheelbar krank sinn, a maach eis d'Aen op fir all dee Misär ronderëm eis. Härgott, héier eis. Härgott, erhéier eis. Gudde Papp am Himmel, huel eist Gebiet un fir all déi, deenen et net gutt geet. Erhéier äis a stäerk eise Glawen. Dat froe mer duerch Christus, eisen Här. Amen. Lasst uns beten zu Gott, dem allmächtigen Vater, dass er die Gaben der Kirche annehme, zu seinem Lob und zum Heil der ganzen Welt. Herr unser Gott, schenke uns Verzeihung durch das Leiden deines Sohnes. Wir haben sie zwar durch unsere Taten nicht verdient, aber wir vertrauen auf dein Erbarmen. Darum versöhne uns mit dir durch das einzigartige Opfer unseres Herrn Jesus Christus, der mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Erhebet die Herzen. Wir haben sie beim Herrn. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir allmächtiger Vater zu danken und das Werk deiner Liebe zu rühmen durch unseren Herrn Jesus Christus. Er war ohne Sünde und hat für die Sünder gelitten. Er war ohne Schuld und hat sich ungerechtem Urteil unterworfen. Sein Tod hat unsere Vergehen getilgt, seine Auferstehung uns Gnade und Leben erworben. Darum preisen wir jetzt und in Ewigkeit dein Erbarmen und singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Jo, du bass helleg, Herrgott, vun dir kënnt all Hellegkeet. Duerfir biede mer dech, Maach dës Gowen helleg duerch däi Geescht. Looss se fir äis zum Läif an zum Blutt ginn vun dengem Jong, eiser Här Jesus Christus. Deen Owend, wou hie verrode gouf, wou en den Doud op sech geholl huet, do hëlt en d'Brout a seng Hänn, e seet en Dankgebiet, e brécht d'Brout, e reecht et senge Frënn a seet, Huelt an iesst alleguer dovun, dat hei ass mäi Läif, e gëtt hierginn fir iech. Nom Iessen hëlt en och de Kielech, e seet erëm en Dankgebiet, e reecht de Kellich senge Frënn a seet, Huelt an drénkt alleguer draus, dat hei ass de Kellich mat mengem Blutt, d'Blutt vum neien an éiwege Bond. Et fléisst fir iech an déi vill aner, fir datt d'Sënde verzie ginn. Maacht dëst als mäin Undenken. Esou feiere mir, hellege Papp, d'Undenken vun dengem Jong, dee fir eis gestuerwen an operstan ass, an esou affere mer dir d'Brout vum Liewen an de Kielech vun der Erléisung. Mir soen dir Merci, well du hues eis beruff, fir vrun dir ze stoen an dir ze déngen. Mir bieden dech, looss eis deelhuelen um Läif an um Blutt vu Christus, datt mer eent ginn duerch den Hellje Geescht. Denk un deng Kierch uechter d'Welt a looss däi Vollek wuessen an der Léift, zesummen mat eisem Poopst Franziskus, eisem Bëschof Jean-Claude, sengem Weibëschof Leo, mat de Geeschtlechen an all deenen, déi am Déngscht stinn vun denger Kierch. Denk un all eis Bridder a Schwësteren, déi vun eis gaange sinn an der Hoffnung, datt se operstinn, an un all déi aner, déi an denger Gnod gestuerwe sinn. Mer bieden haut speziell fir déi Verstuerwen vun der Famill Mille-Reding an och Stëftung Famill Hilbert-Hentz. Huel si all op bei dech an däi Liicht. Papp, erbaarm dech eiser all a schenk eis dat éiwegt Liewen mat Maria, der helleger Gottesmamm, dem hellege Jousef, dengen Apostelen an all deenen, déi Gnod fonnt hu bei dir, zënter d'Welt besteet. Mat hinnen all, looss äis dech luewen an éieren duerch däi Jong Jesus Christus. Duerch hien a mat him an an him, dir allmächtege Papp, an der Eenheet vum Hellege Geescht, all Herrlechkeet an Éier, elo an ëmmer an éiweg. A loosse mer elo zesummen mat eiser Chorale esou bieden a sangen, wéi Jesus Christus selwer eis et geléiert huet. Erlöse uns, Herr allmächtiger Vater, von allem Bösen und gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns zu Hilfe mit deinem Erbarmen und bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers Jesus Christus erwarten. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Christus ist unser Friede und unsere Versöhnung. Deshalb bitten wir, Herr Jesus Christus, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei allezeit mit euch. Und mit deinem Geiste. Seht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Mein Vater, wenn dieser Kelch an mir nicht vorübergehen kann und ich ihn trinken muss, so geschehe dein Wille. Lasset uns noch beten. Herr unser Gott, du hast uns im heiligen Mahl gestärkt. Durch das Sterben deines Sohnes gibst du uns die Kraft, das Leben zu erhoffen, das uns der Glaube verheißt. Gib uns durch seine Auferstehung die Gnade, das Ziel unserer Pilgerschaft zu erreichen. Darum bitten wir durch Christus unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Es segne euch der allmächtige Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Gehet hin in Frieden. Dank sei dem Herrn. Mir hunn d'Eucharistie gefeiert mat der chrëschtlecher Gemeinschaft um Houwald. Haut 8 Deeg, Ouschterdag, iwwerdroe mer d'Mass aus der Kierch vun Dikerich, an zwar mueres em hallwer 11, parallel op doc, rtl 2 an katol.lu, em hallwer 11. Den Doc iwwerdréit op Lëtzebuergesch vu Roum op Karfreideg de Kräizwee mam Poopst aus dem Kolosseum owes em 9 Auer. An op Ouschtersonndeg de Seegen Urbi et Orbi vun der Péitersplaz kuerz virun 12 Auer mëttes. Iech all eng geseente Karwoch an domat schalte mer zréck an den Studio.